Pea nau hoko ki ha potu ʻoku ui ko Ketisemani, pea ne pehē ki heʻene kau ako, Mou nofo ʻi heni kau lotu. Pea ne ʻalu mo ia ʻa Pita mo Sēmisi mo Sione, pea kamata ʻoho hono loto ʻo hohaʻa lahi. Pea ne pehē kiate kinautolu, ʻOku mamahi fuʻu hoku laumālie ʻo hangē ka mate. Mou tatali ʻi heni ʻo fakafeʻao. Pea ne ʻunuʻunusiʻi atu, ʻo ne toutou mapeʻe ki he kelekele ʻo lotu, ke tolona ʻa e houa meiate ia ʻo kapau ʻe lava. Mo ne pehē, ʻApā Tamai, ʻoku ke malava ʻe koe ʻa e meʻa kotoa pē, ke fakalaka ʻa e ipu ni meiate au. Ka neongo ia, ka ʻoku ʻikai pē ko e hā hoku loto, ka ko e hā hoʻou. Pea ne haʻu ʻo ʻilo ʻa kinautolu ʻoku nau mohe. Mo ne pehē kia Pita, ʻE Saimone, ʻoku ke mohe koā? ʻOku ʻikai te ke lava ke ʻā ʻo houa taha? Leʻo pē mo lotu, ke ʻoua naʻa mou hū ki ha ʻahiʻahi. ʻOku loto pē ʻa e laumālie ke fai, ka ʻoku vaivai ʻa e kakano. Pea toe ʻalu ia ʻo lotu, ʻo ne fai ʻaki ʻa e lea pē ko ia. Pea toe haʻu ia ʻo ne ʻilo ʻa kinautolu ʻoku nau kei mohe pē, he naʻe mafatukituki honau mata. Pea naʻe ʻikai te nau ʻilo pe ko e hā haʻanau tali ʻe fai kiate ia. Pea ne haʻu hono tuʻo tolu ʻo ne pehē kiate kinautolu, Mohe ai pē ā eni mo mālōlō, kuo mahili, kuo hokosia hono taimi, ʻē, ʻoku lavakiʻi ʻa e Fānautama ʻa Tangata ki he kau angahala. Mou tuʻu, tau ō, vakai, kuo ofi mai hoku lavaki. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko Maʻake vahe 14 ia, pea ko e veesi 32 ki he 42. Mau kole ʻe Tamai, tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, fakamolū ange muʻa homau ngaahi loto maka, lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimautolu ke lava ke hiko ʻa e ngaohaʻa kotoa pē ʻo e loto kovi mei heʻemau moʻui. Ka mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ai pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni, ka tā mo au Maʻafu Palu. Fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni, ko e fakalaulauloto ki he hala kuo tofa ʻe he ʻOtua ʻi heʻene folofola. Tau hokohoko atu pē foki eni ʻetau fakalaulauloto, Kosipeli ʻa Maʻake, pea tau aʻu mai eni e talanoa ki he Kosipeli ʻa Maʻake, vahe 14 veesi 32 ki he 42. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakatokangaʻi ange, ʻikai ko ha ngaahi polokalama motuʻa eni, ko e ngaahi polokalama foʻou pē, koeʻuhi ko e ngaahi talanoa ko eni ʻo e teu ʻo e pekia, pea aʻu ki he talanoa ʻo e pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ngaahi talanoa ia ʻoku taau mo kitautolu ke tau toutou fanongo ki ai he lolotonga e taʻu. Meʻapango, ʻa ia ko e meʻa ne u lave atu ki ai heʻetau polokalama kuo hili, puleʻi kitautolu he tohi māhina faka-Kalisitiane, ka ʻoku ʻikai totonu ia ke pehē. Pea tau toki fanongo tuʻo taha pē he taʻu ki he talanoa ko eni ʻo e teu ʻene pekia, Uike Tapu, aʻu ki heʻene pekia, pea mo hono telio mo hono toetuʻu. Pea ka hili pē ʻa e Uike Tapu mo e ngaahi ʻaho ʻo e pekia, pea tokua kuo ʻosi e ngaahi talanoa, te tau toki toe fanongo pē ki ai he taʻu kahaʻu. Ka koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e pekia mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e moʻuiʻanga ia ʻo e Kalisitiane, ʻoʻou mo au. Ko e ʻuhinga ia ʻeta hoko ko e Kalisitiane, ko e makatuʻunga ia ʻeta ʻilo pau te ta hake ki he moʻunga tapu ʻo e ʻOtua, te ta tuʻu ʻi hēvani ʻi he moʻui taʻengata. Koeʻuhi naʻe pekia ʻa Sīsū Kalaisi maʻa ʻetau ngaahi angahala, maʻa ʻeku ngaahi angahala, maʻa hoʻo ngaahi angahala. Pea naʻe telio ia mo ha tangata motuʻa, pea fakatoetuʻu ia ke tau fai ʻaki ha moʻui ʻoku foʻou, mo e ʻamanaki ki he moʻui taʻengata, mo e tofiʻa taʻemele taʻemae ʻi he moʻui taʻengata ko ē ʻe toetuʻu ʻo e sino. Pea ko ia ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamanatu pē kiate kitautolu. Koeʻuhi ko e niʻihi ʻoku nau pehē tokua ʻe nautolu ko ha ngaahi polokalama motuʻa pē eni, ka ʻoku ʻikai. Ngaahi polokalama ko eni te tau fononga ai pē heni, te tau fononga pē mahalo ʻoku tau ʻalu ʻo ofi ki Tīsema, kuo tau fanongo, tau aʻu ʻo faʻaki ki he talanoa ʻo e pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi he ko hono taau e ngaahi talanoa ko eni ke tau toutou fanongo ki ai. Ko e ongoongolelei ia. Ko e talanoa fungani ia. Ko e ongoongolelei taha ia kiate kitautolu kotoa pē. Pea ʻoku taau mo kitautolu e Kalisitiane kotoa pē ke tau ongoʻi ʻoku foʻou maʻu pē ʻetau toutou fanongo ki he talanoa ʻo e pekia mo e toetuʻu hotau ʻEiki, ʻene tuku ʻene moʻui ke mole, koeʻuhi ko kitautolu. Hakeakiʻi kitautolu mei he angahala mo e malaʻia, ʻo ʻomi ʻa e ʻamanaki ʻo hēvani mo e moʻui taʻengata. Ko e taha e ngaahi akonaki mahuʻinga ʻa hotau ʻEiki ʻo kau ki he moʻui faʻa lotu. Ne pehē ʻia Luke vahe 18 veesi 1, ko hono tonu, ʻe akonaki eni kiate kitautolu e kau Kalisitiane, ke tau lotu maʻu pē ʻo ʻoua naʻa fiu. ʻI ai e ngaahi himi ʻa e Uēsiliana ʻoku fatu ai, ʻe kāinga toki lotu ē, ʻoua naʻa fiu. Himi ko ia, ko e fatu ia he akonaki ko eni ʻa Sīsū, lotu maʻu pē ʻo ʻoua naʻa fiu. Ko e akonaki ʻoku tuʻu ʻia Luke vahe 18, veesi ʻuluaki. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi himi kehe pē, lotu kāinga ʻoua naʻa fiu, ko e himi ia ʻe taha. E ngaahi himi ʻo e lotu, ʻoku makatuʻunga he akonaki ʻa e ʻEiki kiate kitautolu, ke tau lotu maʻu pē ʻo ʻoua naʻa fiu. Ko e talanoa ena ʻoku toki lau atu, ʻa ia ko e talanoa ʻo e ngoue tapu ko Ketisemani, ʻoku hanga ai ʻe Sīsū ʻo fakatātā mai kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga mo e mahuʻinga ʻo e taau mo kitautolu ke tau lotu fai maʻu pē ʻo ʻoua naʻa fiu. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi ʻe fā ʻoku tau ako mei heni ʻo kau ki he ʻuhinga mahuʻinga ʻoku taau ai ke tau lotu fai maʻu pē ʻo ʻoua naʻa fiu. Ko e ʻuluaki, ko e fakahinohino ko eni ʻoku fai ʻe he ʻEiki he veesi 32 mo e veesi 34 ʻo Maʻake vahe 14, veesi 32 ki he veesi 34, ke tau lotu fai maʻu pē ʻi hotau ngaahi mamahi. Ke te u laveʻi pe ko e hā ʻa e anga hoʻo fehangahangai mo e ngaahi mamahi ʻi hoʻo moʻui. Pea kapau ko e tokotaha koe ʻoku fuoloa hoʻo moʻui he māmani ko eni, lahi e ngaahi mamahi ia ʻoku fefenāpasi mo hoʻo moʻui. Mahalo pē ko e ngaahi mahaki fakamate, mahalo pē ko e ngaahi faingataʻa he anga hoʻo nofo mali, mahalo pē ko e ngaahi faingataʻa mo hoʻo fānau, mahalo ko e ngaahi faingataʻa fakapaʻanga, ngaahi faingataʻa ʻi ho vā mo hoʻo nofo mo ho fāmili, mo e ngaahi kāinga. Lahi e ngaahi faingataʻa kehekehe ia ʻoku tau faʻa fehangahangai maʻu pē mo ia. Pea ʻoku vave maʻu pē hotau kakano ʻo kitautolu ke tau tulitonuhia heʻetau ngaahi mamahi. Vave maʻu pē ke tau ʻalu ʻo tukuakiʻi hotau ʻOtua, ko fē hotau ʻOtua tokua, koeʻuhi ke ne haʻu ʻo fakahaofi kitautolu mei hotau ngaahi mamahi. Kae hili ko ia, ne ʻikai ʻaupito ke tau hanga ʻo fakamālōʻia hotau ʻOtua he ngaahi ʻaho naʻe lelei ai e meʻa kotoa pē heʻetau fononga. Totonu ke ʻilo pē hotau ʻOtua ke tukuakiʻi koviʻi ia, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi mamahi. ʻOku ʻikai te u ʻilo pe ko e hā ʻa e anga hoʻo fehangahangai mo ho ngaahi mamahi. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau hanga ki he ʻalokaholo, ʻi ai e niʻihi ʻoku nau hanga ki he faitoʻo konatapu, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau liʻaki ʻenautolu tokua, kapau ko e ngaahi meʻa ʻo e nofo mali, nau liʻaki e vā ko ē, ka nau hiki tokua, pehē nau hiki ki ha tokotaha foʻou, koeʻuhi ke ne hanga ʻo ʻomai ha moʻui foʻou. Tau kumi holo tautolu ki he ngaahi meʻa ʻe ʻikai maʻu ai e fiemālie. Moʻoni pē lau ia e himi ʻa Molitoni, ko e lelei ko ē ʻoku ke kumi ki ai, ʻikai ke maʻu ʻi māmani he naʻe ʻikai ke ʻuhinga lelei, ko e lelei ia ko ē ʻikai ke maʻu ʻaki ia ha meʻa ʻi ho kakano. Fakakaukau ki ai, ko e lelei ko ē ʻoku ke kumi ki ai heni, ʻe iku kotoa pē ki he mate, hangē pē ko hotau kakano. Mahino leva kiate kitautolu ko e lelei ʻoku tau kumi ki ai, maʻu ia he lēvolo ʻe taha. Maʻu ia ʻi he tuʻunga fakalaumālie ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai e ʻEiki, ko e tokotaha pē te ne lava ʻo ʻomai. Ka ʻoku tau sio heni ki he ʻEiki. Talamai, naʻe kamata ke ʻoho hono loto ʻo hohaʻa lahi. Pea talamai naʻa ne pehē kiate kinautolu, ʻi he niʻihi ko ē naʻa ne ʻomai ʻa Pita mo Sēmisi mo Sione, ʻe pehē kiate kinautolu, ʻoku mamahi fuʻu hoku laumālie ʻo hangē ka mate. Mou fakakaukau ki he mafasia mo e ongosia hotau ʻEiki Fakamoʻui, koeʻuhi ko e hilifaki ki ai ʻa e hia kotoa pē ʻaʻau mo au, hilifaki ki ai ho tamalaʻia, hilifaki ki ai ʻa e totongi ʻo ʻetau ngaahi hia, hilifaki ki ai hotau tautea fakamelino, ka naʻe ʻikai haʻane hia ʻe taha, naʻe ʻikai haʻane tuha ʻe taha. Pea ko e ʻuhinga ʻene hohaʻa, ʻuhinga ia ʻa e mamahi fuʻu hono laumālie ʻene fehangahangai mo e mate, kāinga. ʻOku ou ʻilo ko e meʻa ko eni ʻoku hoko kiate kitautolu kotoa pē heʻetau fehangahangai mo e mate. Talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula kiate kitautolu, 1 Kolinitō vahe 15 veesi 56, ko e huhu ʻo e mate ko e angahala. Pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ē, ko e meʻa ko ē ʻoku fakamamahi ai e mate, ko ʻetau ngaahi angahala. Ko e meʻa naʻe fakamamahi pehē ai ki he ʻEiki ʻene fehangahangai mo e mate. Mou fakaʻuta ange ki ai, ko kitautolu ʻoku tau ʻilo lelei kitautolu ʻetau ngaahi angahala. Ka ko e fehangahangai eni ʻa e tangata haohaoa, ko e tangata kakato haohaoa ʻene moʻui naʻe ʻikai haʻane angahala. Fehangahangai ia mo e pau ke ne fua ʻa e angahala ʻa māmani kātoa. Ko e huhu eni ʻo e mate. Fehangahangai mo hotau ʻEiki, mamahi fuʻu ai hono laumālie. Talamai ʻe Paula, ko e huhu ʻo e mate, ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. ʻOku ou ʻilo ko kimoutolu kotoa pē ʻoku fehangahangai mo e mate. Tau fehangahangai ko ē mo e mate. ʻOku fakamamahi e fehangahangai mo e mate, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Pea ko ʻetau ngaahi angahala ʻoku mālohi ʻaupito hono fakamanatu kiate kitautolu hotau konisēnisi ʻetau ngaahi angahala, koeʻuhi he kuo ʻosi tohi ai ʻa e lao ʻa e ʻOtua. Ke hanga ʻe he lao maʻu pē ʻo fakahalaia ʻetau moʻui, tau aʻu mei he ko e fehangahangai mo e mate. ʻOku faʻa ʻalu ʻo ʻaʻahi ki he niʻihi he falemahaki, nau fehangahangai mo e mate, pea u ʻeke kinautolu, mou ʻosi mateuteu? Pea nau tala mai, ʻio. Faifai pea u toki mahino kiate au ko ʻenau ʻuhinga pē ʻanautolu, nau ʻosi mateuteu ke nau mate. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻoku nau ʻilo pau pe te nau ʻalu ki fē, pe te nau ʻalu ki he moʻui taʻengata. Ko hono moʻoni kāinga, kapau ʻoku ʻikai te ke ʻilo pau te ke ʻalu ki he moʻui taʻengata, te ke ʻalu koe ki heli. He kuo ʻosi hanga ʻe he folofola, pea hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakahinohino kitautolu ki he ʻuhinga ʻoku taau ai ke tau ʻilo pau. Te tau kaka ki he moʻunga tapu ʻo e ʻOtua, te tau hū he ngaahi matapā tupuʻa, he ngaahi matapā ʻo e māʻoniʻoni, koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi ko Kalaisi ko hotau māʻoniʻoniʻanga ia. Koeʻuhi he kuo lau ʻa e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi maʻatautolu ʻoku tui ki heʻene pekia. Tau maʻu ai eni e fakatonuhia, ko e meʻa ʻi hono taʻataʻa, Loma vahe 5, veesi 8 mo e 9. ʻOku lau ʻa e taʻataʻa ʻo Kalaisi kiate au ko ē ʻoku ou tui ki ai, ko hoku tonuhiaʻanga ia, ko hoku māʻoniʻoniʻanga ia. Ko e ʻuhinga pē ia ʻe taha ʻoku ou ʻilo pau ai te u tuʻu he moʻunga tapu ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ko hoku fakatonuhia, ʻoku ʻikai maʻu ia meiate au, ka ʻoku maʻu ia mei he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻe lilingi ʻi he kolosi. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu kāinga, tau fehangahangai mo hotau ngaahi mamahi, pea naʻa mo hoʻo fehangahangai mo e mate. ʻOku fakamamahi e mate koeʻuhi ko e angahala, ka ko eni te u tala atu kiate kimoutolu, naʻe fehangahangai ʻa Kalaisi mo e huhu ʻo e mate, mo e mamahi ʻo e mate, mamahi ʻetau ngaahi angahala, koeʻuhi ke tau fehangahangai tautolu mo ia pea tau ʻilo ko e fakamolemole ʻeku ngaahi angahala ē naʻe maʻu, ko e meʻa ʻi he fehangahangai ʻa hoku ʻEiki Fakamoʻui, ʻa e mamahi fuʻu hono laumālie, ʻa e ʻoho ʻo hono loto ʻo haʻa lahi, koeʻuhi he naʻa ne fua kotoa kotoa ʻeku ngaahi angahala mo hoku malaʻia. ʻIo, tala mai ʻe Sēmisi kiate kitautolu, ʻaposetolo ko Sēmisi, tehina ʻo e ʻEiki, vahe 5, veesi 13. ʻO ka ngaohikovia hamou taha, ke ne lotu. ʻOku loto fiefia ha taha, ke ne fai ha hiva. Ko e meʻa, ko e anga ʻetau fehangahangai mo hotau ngaahi mamahi, siʻi kāinga, ko e lotu. Tau hanga hifo ʻo kole ki he ʻOtua pea ʻoua te ke hohaʻa. Ako ke ke tatali ki he ʻEiki. Tala mai kiate kitautolu ʻe ʻAisea 64, teʻeki ai ke tau sio, teʻeki ai ke tau fanongo kitautolu ʻa māmani ha ʻOtua ʻoku ngāue maʻa kinautolu ʻoku tatali kiate ia. Ko e tatali, ko e meʻa ʻa e kakai ʻoku tui ki he ʻEiki. Tau tatali ki he ʻEiki, tau fakasio, hangē ko e talanoa ʻa e Saame 119. Tau fakasio ʻa ʻene talaʻofa, mo ʻene folofola, mo ʻene fakamoʻui he ʻaho kotoa pē. Koeʻuhi ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua ʻoku ʻofangofua kiate kitautolu. Ka tau lotu hangē ko e ʻEiki, mafasia ho laumālie, lotu. Ko e fefine ʻi he Fuakava Motuʻa ʻoku hā mei ai e fakakaukau ko eni, fefine loto mafasia, ko ʻAna, faʻē ʻa Samiuela. Mou meaʻi naʻe ʻalu e fefine ʻo fai ʻene lotu he ʻao ʻo ʻĪlai, pea pehē ʻe ʻĪlai ʻoku konā e fefine, he siʻene lilingi hono mamahi he ʻao ʻo e ʻEiki. Kāinga, ko hoʻo ʻalu ʻo lilingi ho mamahi ki ho ngaahi kaungāmeʻa te nau lava tokoni koe, ʻikai te nau ō ai pē ʻo fai ho lauʻi, hoʻo ʻalu holo ʻo lilingi holo ho ngaahi mamahi. Lilingi koe ho ngaahi mamahi ki he ʻEiki, ko ia ʻoku ne mamahiʻi koe, ko ia kuo ne fua hoʻo hia, ko ia ʻoku ne ʻilo ho ngaahi mafasiaʻanga, ko ia tokotaha pē kuo fakaofo ʻene faleʻi. Tala mai kiate kitautolu ko hono huafa ia. Ngaohikovia kitautolu, tau fehangahangai mo e ngaahi mamahi. Hangē ko ʻAna faʻē ʻa Samiuela, lilingi ki he ʻOtua ʻetau ngaahi mamahi pea tau tatali ki ai. Tala mai naʻa nau foki, pea faifai, pea feitama siʻi fefine, maʻu ʻa Samiuela, pea ʻosi ʻa Samiuela, pea toe ʻange ʻe he ʻEiki ha toko nima kehe. Sio ange ki he fuʻu tāpuaki ʻo e fefine naʻe loto mafasia. Naʻe loto mafasia hotau ʻEiki, pea ne lilingi hono loto ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻo ne kole ʻene ngaahi meʻa ki hotau ʻOtua. Ko e sīpinga ia kiate kitautolu ke tau lotu maʻu pē ʻi heʻetau fehangahangai mo hotau ngaahi mamahi, pea tau tatali ki hotau ʻOtua, he ʻoku fanongo hotau ʻOtua, ko e ʻOtua moʻui ia. ʻIkai ke tau kole hake pē pea ne fai leva, ka ʻoku ne fakaʻamu ke mahino ʻoku tau mātuʻaki falala kakato kiate ia he ngaahi meʻa ʻoku tau faʻa kole. Ko hono ua, Tau lotu fai maʻu pē he ʻoku mafeia ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē. Tau lotu fai maʻu pē he ʻoku mafeia ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē. Sio ki he veesi 35 mo e veesi 36, Maʻake vahe 14. Pea ne ʻunuʻunu siʻi atu ʻo ne toutou mapeʻe ki he kelekele ʻo lotu ke tolona ʻa e houa meiate ia, ʻo kapau ʻe lava. Mo ne pehē, ʻApā Tamai, ʻoku ke malava ʻe koe ʻa e meʻa kotoa pē, ke ke fakalaka ʻa e ipu ni meiate au. Ka neongo ia, ka ʻoku ʻikai pē ko e hā hoku loto, ka ko e hā hoʻou. Kāinga, ko e sīpinga moʻui mo e sīpinga lelei ʻo e lotu fai hotau ʻEiki. ʻOku malava hotau ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē. Naʻa mo e ipu mala ko eni ʻo ʻetau ngaahi angahala mo e fakamalaʻia kotoa pē ʻo ʻetau ngaahi faikovi ʻi he ʻao ʻo hotau ʻOtua, malava pē hotau ʻOtua ke fakalaka. ʻAfioʻi pē ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ngaahi mōmeniti ko eni teuteu ke puke ia pea ʻave ʻo ngaohikovia pea iku ʻo tutuki ki he kolosi. Naʻa ne ʻafioʻi, naʻa ne meaʻi ʻoku lava ke fakalaka ʻa e ipu ko eni, ʻa e ipu mala meiate ia. Ka naʻa ne kole, ka neongo ia, ʻoua naʻa fai hoku loto, kae fai pē muʻa ho finangalo. Tonu ke pehē maʻu pē ʻetau kole, ʻetau ngaahi lotu, tau kole ki he ʻOtua, tuku ke tala ki ai ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē, meʻa siʻi, meʻa lahi. Pea tau kole ki ai ke fai muʻa hoʻona finangalo. He ko eni, ʻoku malava ʻe he ʻOtua ia ʻa e meʻa kotoa pē. Ka mou sio ki he meʻa ko ē naʻe hoko he kole ʻa Sīsū, naʻe ʻikai ke fai ʻe he ʻEiki ia ʻa e kole ʻa Sīsū. Naʻe ʻikai ke fai ʻe he Tamai ia ʻa e meʻa naʻe kole ʻe Sīsū. Naʻe ʻikai te ne toʻo ʻe ia ʻo fakalaka ʻa e ipu mala meia Sīsū, koeʻuhi kae fai hotau fakamoʻui. ʻOku tau ako pē mei ai. Ka ʻi he taimi ʻoku ke kole ai ngaahi meʻa ki he ʻEiki pea ʻikai tali hoʻo kole ʻa koe, ʻoku ʻuhinga ia ko e meʻa ia ʻe fai ai ho fakamoʻui, ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ke tali. Ko e ʻikai ke tali, ko e tali ia. ʻOku ou ʻai atu, ko e ʻikai ke tali ko ē hoʻo lotu, ko e tali ia he ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ko e meʻa ia te ke moʻui ai, ʻa e ʻikai te ne tali haʻo lotu. Ko e meʻa eni ʻoku fai, ko e meʻa ʻoku tau ʻilo mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e kapau ʻe tali mai ʻe he ʻEiki ʻo fakatatau ki he meʻa ʻoku tau kolea, fakafetaʻi. ʻO kapau he ʻikai te ne tali meʻa ʻoku tau kolea, tau fakafetaʻi pē ai koeʻuhi he ko e ʻikai te ne tali, ko ʻene tali, ko e meʻa ia ʻe fai ai ho fakamoʻui, ʻoku tau ʻilo mei heni. Ko e ʻikai te ne tali ʻa e lotu ko ē naʻe fai, ʻa e kole ʻe he ʻEiki ke fakalaka e ipu meiate ia, koeʻuhi kae fai ai hono fakamoʻui ʻo māmani. ʻOku ou fakafetaʻi maʻu pē ki he ʻOtua, fanongo maʻu pē au ki he ngaahi talaloto e lotu naʻe tali. Ka ʻoku pehē pē kiate au, ko e lotu hotau ʻEiki totonu naʻe ʻikai tali. Lotu ko eni, lotu ko ē naʻe fai he kolosi, ʻIlai, ʻIlai, lama sapakitani, naʻe ʻikai ke tali mo ia, naʻe ʻikai ongona ha leʻo ʻe taha. Tau pōlepole kitautolu, ʻoku ou fakaʻamu pē ke tuku ʻetau faʻa pōlepole he lotu naʻe tali. Fēfē e lotu taʻetali? ʻEtau fai moʻoni, tau lea moʻoni, tau ʻilo lelei pē ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa, ngaahi lotu ia ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tali fakatatau ki he meʻa ʻoku tau kolea. Ka ʻoku mou ʻilo, ko e tali ia. Ko hotau fakamoʻui ʻe fai ʻaki ia, ʻa e ʻikai hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi kiate kitautolu e meʻa ʻoku tau faʻa kolea. He ʻoku ne ʻafioʻi ʻe ia, kapau te ne ʻomi ʻe ia e meʻa ʻoku tau kolea, ko ʻetau mate ia. Pea tau tofu pē mo fakakaukau ki heʻetau fanga kiʻi fānau e meʻa ʻoku nau faʻa kole kiate kitautolu. Ko e pē ngaahi meʻa ʻoku nau kole kiate kitautolu, tau ʻilo he ʻikai kau lelei ia kiate kinautolu. Pea ʻikai ke tau ʻange ʻe tautolu e ngaahi meʻa ko ia, koeʻuhi ko e fai ia ʻo honau fakamoʻui. Pea ʻoku pehē tofu pē huanoa ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani, talamai, kapau te tau kole ha mā, he ʻikai te ne ʻomai ʻe ia ha maka. Kapau te tau kole ha ika, ʻikai te ne ʻomai ha ngata. He ʻikai ke ne ʻomai ʻe ia ha meʻa ʻoku kovi kiate kitautolu. Naʻa mo ʻene taʻetali ʻetau lotu, ko e lelei taha ia ʻoku ne ʻomi maʻatautolu. Ko hono tolu, lotu fai maʻu pē he ʻoku vaivai hotau kakano. Veesi 37 ia mo e veesi 38 ko ē ʻo Maʻake vahe 14. Pea ne haʻu, haʻu ia ʻa Sīsū, ʻo ʻilo ʻa kinautolu, siʻi kau ako ko eni ʻe toko tolu naʻa ne ʻave, ʻoku nau mohe. ʻO ne pehē kia Pita, ʻE Saimone, ʻoku ke mohe koā? ʻOku ʻikai te ke lava ke ʻā ʻo houa ʻe taha? Leʻo pē mo lotu, ke ʻoua naʻa mou hū ki ha ʻahiʻahi. ʻOku loto pē ʻa e laumālie ke fai, ka ʻoku vaivai ʻa e kakano. Ko Saimone, naʻe toki ʻosi pē ʻene tukupā, kapau ʻe tūkia kotoa e kau ako, he ʻikai tūkia ia pea ka aʻu ʻo mate mo e ʻEiki, tokua ʻe mate pē ia mo e ʻEiki. Kāinga, naʻa tau vakai ʻi heʻetau talanoa he lēsoni kuo hili, ko e palopalema ʻa Saimone, ko e ʻikai te ne fanongo ki he leʻo ʻo e ʻEiki. Ko ʻetau tukupā ko ē ke tau muimui ki he ʻEiki. Tau tukupā ko ē ke tuku ʻetau moʻui ke mole koeʻuhi ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo hangē ko Saimone, kuo pau ke fai ia ʻo fakatatau ke tau fanongo ki he leʻo ʻo e ʻEiki ʻaho kotoa pē. Koeʻuhi ko e leʻo ʻo e ʻEiki ʻoku ne fakahinohino kiate kitautolu. Ko e leʻo ʻo e ʻEiki ʻoku ne fakaivia kitautolu. Ko e leʻo ʻo e ʻEiki te ne maluʻi kitautolu mei he fai ʻaki hotau ivi, fai ʻaki hotau poto. Ko e leʻo ʻo e ʻEiki te ne fakataukei kitautolu, ke pukepuke kitautolu telia naʻa tau humu ʻi he fonongaʻanga. Pea ʻoku ua ʻaki pē eni. Ko e tukupā ko ē naʻe fai ʻe Saimone ke muimui ki he ʻEiki, mahino ʻoku talaange ʻe Sīsū kia Pita, Pita, ʻoku ke mohe, ʻoku ʻikai te ke lava koā ke ke ʻā houa ʻe taha? Ke ke leʻo mo lotu, ke ʻoua naʻa ke hū ki ha ʻahiʻahi. Sio ki he mahuʻinga ʻo e kole ʻo e tukupā ki he ʻEiki, kuo pau ke tauhi ʻaki ia ʻa e leʻo ʻo e ʻEiki, pea mo e lotu fai maʻu pē, ke ʻoua te tau tō ki ha ʻahiʻahi. Ke fifili pe ko e hā hono ʻuhinga ʻoku fakakau ai e kupuʻi lotu ko ia he lotu ʻa e ʻEiki, ʻoua naʻa tuku kimautolu ki ha kovi, pea ʻoua naʻa tuku ke mau tō ki ha ʻahiʻahi. Ko hono mahuʻinga ia ʻo e lotu, tau kole ki he ʻOtua, he ko ia ʻoku ne puleʻi ʻa e kovi, ko ia ʻoku ne haʻihaʻi ʻa Sētane, ʻo ne hanga ʻo puleʻi e ngaahi meʻa ke ne fai, mo e meʻa ke ʻoua te ne fai. Pea ko ia ʻoku tau kole ki ai ke tokoni, ke ne hanga muʻa ʻe ia ʻo maluʻi kitautolu, ke ʻoua naʻa tau hū ki ha kovi, koeʻuhi ke tau fai angahala ai ki hotau ʻEiki. Sio, ko e kole ʻa e Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke fie tō ia ki he ʻahiʻahi naʻe ʻiloange ka ne fai ha kovi ki hono ʻEiki. Sio, ʻoku totonu ke pehē ʻetau moʻui, ke tau fakaʻamu maʻu pē taimi kotoa pē, ke ʻoua naʻa tau kei hoko ko e kakai fai kovi ʻi he ʻao ʻo hotau ʻEiki. Pe ko e hā e ngaahi angahala ʻoku tau faʻa moʻua ngofua ki ai, ʻoku ʻosi taau ia ke toʻo ia mei heʻetau moʻui pea tau hiki mei ai, pea tau fakaʻamu kitautolu ke ʻoua te tau kei tō ki he ʻahiʻahi, telia naʻa tau fai ai ha kovi ki hotau ʻEiki. He ʻoku vaivai hotau kakano. Mou sio ko e ʻuhinga ia, ko hotau kakano ʻoku vaivai, talaange ʻe he ʻEiki kia Pita, ʻoku loto pē ʻa e Laumālie ke, ʻoku loto pē ʻa e Laumālie ke tukupā naʻa ke fai, Pita. Tukupā ke mate mo au, ka ʻoku vaivai ʻa e kakano. Laumālie mo e kakano, mahino leva kiate kitautolu ʻi heʻena fengāueʻaki. Koeʻuhi ko e tukupā ko ē ʻa e Laumālie ʻoku totonu ke akoʻi mo e kakano. Koeʻuhi ke lava e kakano ʻo muimui ki he Laumālie. Pea ko e meʻa pē taha ʻe fai ke akoʻi ʻaki e kakano ke muimui ki he Laumālie, ko e lotu. Ko ʻetau kole ki he ʻOtua ko ē, ʻa ē ʻoku ne lava ke ne lolololo e ngaahi holi kovi hotau kakano, koeʻuhi ke tau lava muimui, fie muimui ki hotau ʻEiki, pea ʻikai ke tau toe fakaʻamu ke tau toe fai ha kovi. Pea ko e meʻa, ko e ʻuhinga ia ʻoku tau fai ai ʻetau lotu mo ʻetau kole, ko ʻetau kole ki he ʻOtua ke ʻomai ke tokoni kitautolu heʻetau ngaahi taimi ʻetau vaivai. Manatuʻi e talanoa ko ia Hepelū vahe 4, veesi 15 mo e 16, talaʻehei ʻoku tau maʻu ha taulaʻeiki lahi ʻoku taʻemalavea ʻi hotau ngaahi vaivaiʻanga, kaekehe ʻoku tau maʻu ha tokotaha kuo ʻosi ʻahiʻahiʻi ʻi he meʻa kotoa pē, hangē ko kitautolu, ka ʻikai haʻane angahala. Ko ia, ke tau ʻunuʻunu atu mālohi ai ki he taloni ʻo kelesi, ke tau maʻu meesi mo tau taʻimālie ha kelesi ke tokoni kitautolu. Sio ki ai, ko e ʻuhinga ia ʻoku tau maʻu ha taulaʻeiki lahi ʻia Kalaisi, taʻemalavea hotau ngaahi vaivaiʻanga, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala, ka ne ʻosi ʻahiʻahiʻi ia hotau ngaahi ʻahiʻahiʻanga. Tau maʻu e tokotaha naʻe ʻahiʻahiʻi ʻo aʻu ai ki he tuʻunga ko ē, ʻahiʻahiʻi ia ke ne tukuange ipu, ke ne hola ʻe ia mei he ipu mala, ka naʻe ʻikai. He fakafetaʻi hotau laumālie, he tau maʻu ha ʻEiki ʻofa pehē, tuku ʻene moʻui ke mole, ko ia tau ʻunuʻunu atu mālohi, sio. Tau mālohi he ʻunuʻunu, tau ʻunuʻunu, tau hangē ko Pita, tau kole ki he ʻOtua ke maʻu ha ivi mo ha mālohi, tau ʻunuʻunu atu he lotu. Talamai ʻe Tēvita kiate kitautolu he Saame 119, tuʻo fitu he ʻaho ʻe fokotuʻu atu ʻene fakamālō ki hotau ʻOtua. Ko e kiʻi houa lotu ʻaku he taimi 12 hoʻatā, ʻoku ou sio ki he kau ʻaposetolo naʻa nau lotu kinautolu he 9 he houa, he 3, he taimi 3 he hoʻatā, mahalo ko e fakatatau pē ki he taimi naʻe pekia ai e ʻEiki. ʻOku ʻi ai pē mo e kiʻi fakamālō ʻoku fai he pongipongi, mo e kiʻi fakamālō, mo e lotu fakafāmili ʻoku fai he efiafi. Ka mou sio, ʻoku totonu ke tau tuʻu tautolu ʻo toutou fai ʻunuʻunu atu mālohi. Taloni ʻo e kelesi ke tau maʻu meesi mo taʻimālie ha kelesi ke tokoni kitautolu he ngaahi taimi ʻo ʻetau vaivai. Pea hono fakaʻosi leva, tau lotu fai maʻu pē, kae ʻoua ke hoko mai ʻa e Foha ʻo e Tangata. ʻOua leva ke hoko mai ʻa hotau ʻEiki Fakamoʻui. Ko ʻetau talitali ia ʻoku fai ki hotau ʻEiki, ko e lotu fai maʻu pē maʻana. Ko e talanoa eni ia ko e vahe 14, Maʻake 14, veesi 39 ki he 42. Pea toe ʻalu ia ʻo lotu, ʻo ne fai ʻaki pē ʻa e lea ko ia. ʻA ia ko e ngaahi lea pē ko ē, Pā Tamai, Mafai ʻe he ʻAfiona e meʻa kotoa pē, ʻoku lava ke fakalaka e ipu ni meiate au, kae kehe pē ke fai ho finangalo ʻo ʻoua naʻa fai hoʻoku. Toe haʻu ia ʻo ʻilo kiate kinautolu ʻoku nau kei mohe pē, he talamai naʻe mafatukituki honau mata, pea naʻe ʻikai te nau ʻilo pe ko e hā haʻanau tali ʻe fai ki ai. Pea ne haʻu hono tuʻo tolu, ʻo ne pehē kiate kinautolu, Mohe ai pē eni mo mālōlō, kuo mahili, kuo hokosia hono taimi, ʻē, ʻoku lavakiʻi e Fanautama ʻa Tangata ki he kau angahala. Mou tuʻu, tau ō, vakai kuo ofi mai hoku lavaki. ʻA ia, ne nau mohe pē ʻo aʻu ki he hoko mai ʻa e lavaki ʻo e ʻEiki. ʻE haʻu e ʻEiki ʻo fafangu kinautolu. Ko e ʻEiki pē naʻa ne kei fai honau hūfekina. Ko e ʻEiki pē naʻa ne fai honau hūfekina ke lava hotau fakamoʻui. Mou sio ki ai, ne mohe kotoa pē siʻi kau ako. ʻOku ʻi ai pē mo e fakaʻatuʻi ʻa e ʻEiki, ʻikai ke ne hanga ʻo tafuluʻi kinautolu, tapu mo ia. Ka naʻa ne haʻu ʻo lea fakafiemālie, mou mohe ai pē ā eni mo mālōlō, kuo feʻunga, kuo mahili, kuo hokosia e taimi, ʻē, lavakiʻi e Fanautama ʻa Tangata ki he kau angahala. Mou tuʻu, tau ō. Ko e meʻa naʻa nau talitali kinautolu ki ai, naʻe fakaʻamu ai ke nau leʻo mo lotu ʻa e haʻu ʻa e lavaki, ka naʻe ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu ko e meʻa ia. He naʻe ʻamanaki kinautolu ko e meʻa ia ʻoku teu ke fai. Ko kitautolu, ʻoku talamai ʻe he ʻEiki ke tau leʻo mo lotu, koeʻuhi he ʻoku tuʻunuku mai e ʻEiki. ʻE hāʻele mai e ʻEiki. Talamai pē, ko e efiafi ni, pe ko e ʻatuʻapō, pe ko e hengihengi ʻuʻua e moa, pea naʻa mo, ʻa ia ko e fakahinohino ʻa e ʻEiki, ke tau ʻamanaki, he teʻeki ai ke ʻosi ʻa e ʻaho ni, ʻa e pō ni, kuo hāʻele mai e ʻEiki, tonu ke pehē maʻu pē ʻetau nofo ʻamanaki ki he hoko mai hotau ʻEiki. Naʻa nau nofo ʻamanaki nautolu ki he lavaki. Tau nofo ʻamanaki kitautolu ki he toe hoko mai ʻa e ʻEiki, ʻa e ʻEiki ʻofa ko ē naʻe mate maʻatautolu. Ko ia pē naʻa ne siʻi fai honau hūfekina, naʻa mo hono haofaki kitautolu mei he ʻahiʻahi, kau pē mo ia hono hūfekina ʻa Sīsū maʻatautolu. Tui ʻahiʻahi ko eni ʻo Saimone, ko e ʻosi eni pea hoko atu ki he ngaahi meʻa ʻo e ngaahi ʻahiʻahi, ʻo aʻu ki hono fakafisingaʻi ʻe Saimone ʻa e ʻEiki ʻo tuʻo tolu, ka naʻe ʻosi tala ʻe he ʻEiki ʻia Luke vahe 22, Saimone, Saimone, tā kuo tala kimoutolu ʻe Sētane ke ne sivi kimoutolu ʻo hangē ko e uite, ka kuo u hūfia koe, ke ʻoua naʻa mate ʻaupito hoʻo tui ʻaʻau, pea ʻa koe ka toki foki mai, ke ke poupou ʻe koe ho ngaahi tokoua. Luke vahe 22, veesi 31 mo e 32. Mou sio ki ai, meʻa mahuʻinga ʻaupito ia kiate kitautolu ko eni, tau ʻilo, ʻEiki pē ʻoku ne fai hotau hūfekina. Pea tau ʻeke ko e hā e meʻa ʻa e ʻEiki ʻoku fai ʻi he lolotonga ni maʻatautolu, ʻoku ne hūfekina kitautolu. Talamai he himi ʻa Toketā Molitoni, ʻoku ne tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua, ko siʻi taulaʻeiki ʻo maama kotoa, tuhu ki hono ngaahi mata monuka, ʻo kole ki he Tamai ke ʻoua koā he hūfia koe ʻa koe ʻAla. Naʻe pehē pē, siʻi ne hūfia kitautolu kotoa pē mo ʻene kau ako ko ē naʻa nau mohe pē ʻi he pō ko eni hono lavakiʻi. Naʻa ne fai ʻaki pē ʻene hūfia ke ʻoua naʻa fai hoku loto, kae fai hoʻo finangalo. Pea ko e ʻaho ni, tau fiefia koeʻuhi naʻe fai e finangalo ʻo e ʻOtua, naʻe ʻikai ke fai e loto ʻo Sīsū. Tau fakafetaʻi. Naʻe siʻi ʻalu e ʻEiki, fou he ngaahi mamahi, fou he ngaahi fakamamahi naʻe ʻikai tuha ia mo ia koeʻuhi he ko e tangata haohaoa ia. Ka naʻa ne fou fiefia ai koeʻuhi ke ta maʻu kitaua ha ū ʻi he ʻaho ni, pea ta maʻu mo kitaua ha ʻiloʻilo pau ʻo hotau ʻEiki, ko e ʻEiki toetuʻu. Kāinga, ʻoku ou fakaʻamu ke fakaʻosi ʻaki pē, ke u lea ki he faʻahinga tōtōʻonga lotu ʻoku fai ʻe he kau faifekau, ʻoku ou faʻa fanongo ai, ko e lotu, ʻoku lotu ia ki he tangata. Fanongo he lotu naʻe fai he meʻa fakaʻeiki ko eni ʻo Silikutapu naʻe pehē, ʻoku poto taha pē ʻa Tupou, toʻa taha pē ʻa Tupou. So, ko e lotu ia kia Tupou Ono. ʻOku ʻalu e taimi ʻo hangē te tau lotu atu ki he tangata, ʻoku ʻi ai mo e faʻahinga lotu faʻa fai he meʻa fakaʻeiki ki he pekia. Faifai pē lotu pea pehē, ʻoku ke kakato hoʻo ngāue, pea ʻoku ke ʻalu kae tuku mai e fatongia mo e faʻifaʻitakiʻanga ko eni maʻamautolu, mālō hoʻo fai he mo ho fatongia ʻosikiavelenga. Tau tuku e lotu ia ki he ʻOtua ka tau lotu atu ki he fuʻu mate. Ko e lotu ʻoku akoʻi kitautolu ʻe he ʻEiki, mau Tamai ʻoku ʻi hēvani, tāpuhā ho huafa, lea pē ki he ʻOtua ʻo kau ki he ngaahi meʻa ko eni. Kuo hā ke tau lea ki he ʻOtua, tāpuakiʻi mai siʻi Tupou Ono, ʻoange ha poto kiate ia, ʻoange ha ivi, ʻoange ha mafai ke ne lavaʻi hono ngaahi fili. Sio, ke tau kole ki he ʻOtua e ngaahi meʻa ko ē, ke tau lotu atu kia Tupou Ono. ʻOku ʻikai ke ta loto, ko ʻeku ʻuhinga pē ʻeku lea fakatokanga kimoutolu ke naʻa mou siosio pē he kau faifekau ʻoku nau fai faʻahinga lotu tuʻasino ko eni, mo e faʻahinga lotu ʻaitoli, mo e lotu ki he tangata ko eni, pea mou pehē tokua ko ha foʻi mōtolo lelei ʻoku haʻu mo e kau siʻa toutai, pe ʻoku haʻu mo e kau faifekau toketā, pe ʻoku haʻu mo e kau faifekau ʻoku nau maʻu lakanga māʻolunga he lotu. ʻOua te mou muimui ki ai, ko e sīpinga ʻo e lotu, ʻoku akoʻi kitautolu ki ai ʻe he ʻEiki, ʻi he lotu ʻa e ʻEiki, ka mou ka lotu, Mau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, sio ki he faingofua ʻa e lotu. Kole ʻetau meʻakai ki he ʻaʻanai, kole ke maluʻi kitautolu mei he ʻahiʻahi, kole ke ʻoʻou ai pē pule mo e kolōlia mo e mālohi mei he taimi ni ʻo lauikuonga. Tamai, mau fakamālō atu, ko hoʻo ʻomi ʻa Sīsū Kalaisi, ke ne fai faʻitakiʻanga kiate kimautolu ʻa e moʻui faʻa lotu. Ngaohi muʻa ʻemau moʻui ke mau faʻa lotu maʻu pē homau ngaahi mamahi. Ngaohi ʻemau moʻui ke mau faʻa lotu maʻu pē koeʻuhi he ʻoku mafeia ʻe he ʻAfiona ʻa e meʻa kotoa pē. Ngaohi kimautolu ke mau faʻa lotu maʻu pē he ʻoku vaivai homau kakano, ʻo ʻikai lava ke ne matuʻuaki e ngaahi ʻahiʻahi kovi ʻa e fili. Ngaohi kimautolu ke mau lotu maʻu ai pē kae ʻoua ke ke hoko mai ʻa e ʻAfiona ko e Foha ʻo e tangata, ʻo hāʻele mai ke fakatahataha kitautolu kiate koe. Tāpuaki mai muʻa siʻomau fonua, Tama Tuʻi ʻa Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou. ʻAnge maʻu ai pē ha loto ʻapasia kiate kinautolu ʻoku nau ʻapasia ki he ʻAfiona. ʻUmaʻā e ʻEiki Palēmia, Onopohu Huʻakavameiliku mo e Kapineti, Sea e Fale Alea mo e kau taki ʻo e puleʻanga. Kae ʻumaʻā e mātuʻa lotu kotoa pē, pehē ki siʻi ngaahi fāmili ʻo e fonua. Mau kole ʻOtua ngaohi muʻa kimautolu e mātuʻa tangata ʻo e siasi, mau hoko ko e kakai lotu, faʻa lotu, faʻa lotu hūfia. Kuo hoko e lotu hūfia he ʻaho ni ko e meʻa ʻa e kau fefine ʻo e siasi. Ka ʻoku totonu mo kimautolu ko e sīpinga ʻoku tā mai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e kakai tangata ʻo e siasi, tuʻu hake ʻo fai ʻa e lotu hūfia. Tāpuaki mai kimautolu, hono kotoa pē, mo siʻi kau fanongo kotoa pē. Fakamolemoleʻi kimautolu ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, tau fakamālō lahi ʻi he pule ʻo e fale ni, Katalina Tohi, kae ʻumaʻā Maka mo siʻi kau ngāue, faingamālie e polokalama ko eni. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku tau faʻa felongoaki ʻi he polokalama ni. Fakamanatu atu ai pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, pe ko e pongipongi mo e efiafi, pe ko e efiafi, pe ko e pongipongi, fakatahatahaʻi mai ki fāmili, pea fai ha lotu fakafāmili. Lau ha vahe ʻe fā ʻi he ʻaho, mei he Tohi Tapu, koeʻuhi ke ʻosi e Tohi Tapu tuʻo taha ʻi hoʻo lau he taʻu kotoa pē. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mo e talamonū atu ki he ngaahi fatongia ʻo e uike foʻou kuo tau kamata ni. Tauange mo e ʻEiki ke ne fakatonuhiakina siʻetau ngaahi meʻa kotoa pē, ʻoku ʻi ai e ngaahi angahala he moʻui. Vete leva ki he ʻEiki pea ke tafoki ki he taimi lolotonga ʻoku kei faingamālie. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.